Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Yis Lis rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Yog li no cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej tsis txhob mam mus qhov twg es muab nej sij hawm rov qab coj los nrog kuv koom mloog zaj neej neeg. Nws muaj lub npe hais tias tus neeg txom nyem tau txoj kev hlub zoo li npau suav. Peb soj qab los mloog txuas ntxiv mus rau ntu ob saib nws ho yuav muaj qhov tu siab thiab muaj qhov chim siab npaum li cas nawb mog tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Thaum peb ua tshooj ntawd tag rho hnub ntawd ces kaj ntug tag kis peb cia li sawv kev los mus lawm. Sim neej no thaum sawv kev tseem los mus, peb cov niam kev cai Hmoob tej niag laus ib txwm hais tias yog mus ua nyab no ces tsis txhob ntsia rau tom qub qab. Thaum sawv kev tseem ntawm qhov roob uas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub taw roob los mus lawm, ua rau kuv tu tu siab los mus kiag ob peb ruam. Kuv niam xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv, kuv nco neb tag npaum li no, es kuv lam qi muag nti mus ua lub niag neej xwb es xyov kuv lub neej yuav mus zoo li cas. Dab laug lawv nyob deb tag npaum li ntawd yuav mus ob hnub thawm thawm thiaj li yuav txog. Zaum no kuv ncaim kuv niam kuv txiv neb es yuav yog thaum twg peb mam li rov qab tau sib pom. Nws ua rau kuv lub kua muag ces ntws si xwb. Xav hais tias yuav tig qhov ntsej muag rov qab mus ntsia kuv niam thiab kuv txiv lawv ib pliag, los peb Hmoob txoj niag cai niam tsis pub tig mus ntsia, ces lam niam siab qhi ua ib siab nrog peb niag dab laug los yog tias nrog kuv tus txiv lawv los mus xwb. Peb caij tsheb ntawd los mus ces los mus li ob xuab moos thiaj mam los txog rau pem ib tug niag dej. Tus niag dej no yeej yog ib tug niag dej loj tsawv thiab ces mam li los tos nkoj pem. Mam li ho los caij nkoj pem tus dej pem mas caij ib tav su los mus txog ntua rau ib lub niag zos nplog. Sim neej no thaum zaum kiag hauv lub niag nkoj es lub niag nkoj nim khiav, tej me nplooj xyoob nplooj ntoo nyob raws tej niag ntug dej nim laim txias, ua rau kuv mas kho siab heev li lauj. Kuv nco kuv niam thiab kuv txiv lawv mas nco tiag tiag. Lub siab ces quaj dhi, lub siab mus ces yeej ntaus tsis leej, lub siab hais tias yuav rov qab li. Tab sis twb niam ua tsis tau li cas, niam yog sawv kev mus ua nyab lawm tiag tiag li. Lam niam lub niag siab qhi los mus lawm xwb, ob lub niag me kua muag ces niam txhawv yawm txhawv yawm tas li xwb. Peb thiaj li caij nkoj ib tav su ntawd los mus rau ntawm lub niag zos nplog. Thaum los mus nres nkoj kuv twb xav tias txog lawm, kuv nug kuv tus txiv hais tias puas tau txog. Nws hais tias tsis tau txog, tseem yuav mus li ib tav su dua ntxiv thiab mas thiaj li yuav txog peb zos. No ces peb los mus nres nkoj ces peb los mus rau txoj niag kev los ko taw lawm xwb. Sim neej no yus yog ib tug niag ntxhais, yus muaj lub niag neej mas txom nyem tiag tiag. Lub niag caij peb los mus ntawd ces yog lub 10 hlis ntuj uas lav lav nplej ntawd. Ntuj los los nag thiab mas peb los mus mas txom nyem tiag tiag, kev nplua li nplua. Koj mus mus ib chim yus tu tu siab thiab sab sab lawm yus mus tsis tau, yus dawm tej niag teb ntawm teb, nws yuav rau yus nkaug nroos tom teb tshuav ntog xwb. Yus muab xav mus xav tuaj ua rau yus tu tu siab, yus niam xav hais tias los deb tag npaum li no lawm, xyov yuav tuaj mus saib kuv niam kuv txiv lawm es thaum twg mam li ho tau tuaj txog, deb tag npaum li no. Xav txog kuv lub neej ces kuv tu siab heev li lauj. Kev los kev xav txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kev los kev xav txog nkawd. Los los lub niag ntuj yuav tsaus, tej me kab me noog mas nim quaj zom zaws. Thaum los los nag es ho ib nyuag kaj ntug me ntsis, tej me kab nplej caug teb nim quaj sees yees saum tej ntsis xyoob saum tej ntsis hmab ntsis nroj tuaj. Kuv niam xav kiag hais tias, ntuj, kuv niam thiab kuv txiv, kuv nco neb tag npaum li no, kuv lam txi ua tau cov niag kab ntawd es ntshe kuv yuav txia ya los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv neb nyob los mus saib neb dua thiab sim neej no. Neb puas paub hais tias kuv lam los mus ua lub niag neej qi muag nti xwb es kuv nco neb tag npaum li no. Kuv xav txog tej no mas kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces peb los los tsaus ntuj ntais. Peb ho maub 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 ib tag hmo dua mam li los mus txog rau pem peb dab laug lawv lub zos. Deb tiag tiag, sim neej no yus tsis tau mus kev ib zaug yuav deb npaum li no thiab yuav sab npaum li no li. Los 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 twb los li ib ob xuab moos lawm, yus twb xav tias ntshe yuav txog. Kuv nug kuv tus txiv, nws hais tias tsis tau txog thiab, tseem tshuav deb. Tam sim no mas tseem tshuav deb mam li txog. Yus lub siab niam quaj dhia tias cas deb tag npaum li no. Los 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 thaum tsaus ntuj lawm ces tsis muaj teeb tsos thiab ces ob leeg taws ib lub teeb tsos, tus tom qab tso rau tus ua ntej ces sawv daws mam li sib phoom, lam sib phoom sib phoom los mus lawm xwb. Muaj qee chim yus dawm tej lub niag pob ntoo ntawm teb, ua rau yus nkaug nroos nram teb, yus lub siab mas niam quaj dhawv dhi quaj hlawv hlwb rau ub rau no, hais tias cas txom nyem tag npaum li no. Maub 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 ib tag hmo sab tiag tiag li, yus tsuas hnov tias yus tej ceg ces nrheeb tag li lawm. Los txog ntua ces lig lig lawm ces cia li los ntxuav tes ntxuav taw, los noj me ntsis mov xwb ces pw. Yeej tsis paub hais tias lawv lub teb chaws zoo li cas li, yeej tsis pom yeej tsis paub li, cia li mus nce txaj pw lawm xwb. Pw ib hmos kaj ntug tag kis pom kev, mam li sawv los nuam yaj, mam li sawv los mus saib lawv lub niag zos, mam li tawm nraum tej niag qhov rooj tag qhov rooj txuas ntsia rau toj roob hauv pes. Sim neej no los mus ua nyab, los mus nyob rau ib rooj ntuj, ib lub niag teb chaws yus tsis tau pom dua, ua rau rov rov yus thiab tej niag toj roob hauv pes los yeej tsis xis yus nyob li. Lawv lub niag zos no nyob rau ib lub niag zos tob tob siab tshaj plaws li thiab. Sawv ntxov tsees xwb lub hnub mas ci ntua pog tim qab ntug, tshav ntuj mas tshiab tiag tiag. Niam ci ntsa iab tuaj mus rau peb lub niag zos uas kuv tus txiv lub zos ntawd. Koj ntsia tej niag tshav hnub tuaj es thaum hnub tawm plaws tim qab ntug mas cas txawj tshiab luaj li. Tshiab tshiab ci npuaj xwb mas kho siab tshaj plaws li os. Sim neej no kho siab tiag tiag. Kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv lawv, ces kuv tsuas paub tias kuv niam thiab kuv txiv lawv lub zos yog nyob rau sab hnub tuaj. Kuv cia li ntsia raws tus duab hnub no xwb mas kho siab tiag tiag li os tsoom phooj tsoom ywg tsoom viv ncaus sawv daws. Sim neej no tau luag tej laus niaj hnub hais tias nej tsis mus ua nyab es nej tsis paub txog niag kev tu siab. Yog hais tias nej mus ua nyab ces nej thiaj li paub txog niag kev tu siab no yeej muaj tiag tiag. Ua rau yus kho kho siab lam los mus nrog ib co niag Hmoob nyob, ib co niag Hmoob tsis xis yus, los mus pom ib co niag Hmoob txawv txawv tsis paub xis yus, ntsia tus twg los zoo nkaus li txawv txawv tshaj plaws. Ces kuv lam los mus nrog kuv tus txiv ua lub niag neej nyob khuam ntab khuam ntuv zoo nkaus li ib tug niag puas dai taws. Nruab hnub ces nyias kuj lam nyob nyias nplawg ntiag, tab sis hmo ntuj ces koj niam pw tig da rau koj ib ceg kaum vaj. Kuv ces kuv niam pw tig da rau kuv ib niag ceg kaum tsev xwb, mas kuv tus txiv no mas wb los nyob tau ib nyuag ntu ntawd ces zoo nkaus li kuv tus txiv tsis nyiam kuv li. Thaum nws tuaj hais kuv tim kuv niam thiab kuv txiv lawm, nws twb hais tias nws yuav hlub kuv, nws yeej nyiam kuv. Tab sis thaum rov qab los txog tsev ces zoo nkaus li nws coj txawv txawv kawg nkaus li, tab sis kuv kuj tsis quav ntsej li thiab. Yus yog ib tug me nyuam ntxhais ruam ruam, yus kuj xav tias puas chawj nws coj li ntawd los kav liam. Twb vim yog Yus loj hlob los yus tsis tau muaj hluas nraug, ces yus thawj thawj tus hluas nraug los yog tias thawj thawj tus txiv tseem yog nws xwb ces yus ruam ruam kawg nkaus li. Yus yeej kav liam li thiab, twb nyob nyob tau ib nyuag ntu ntawd, muaj cov neeg txheeb neeg ze nyob hauv lub niag zos hauv mam li hais rau kuv tias, Ob, me ntxhais, koj nyob deb deb koj tsis paub xwb os, koj tus txiv no nws twb mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos pem tod mus ko taw li 2 xuab moos thiab. Nws twb mus tham tham tus niam hluas nws tsis yuav, ces nws twb ho mus tham tus niam laus. Ces nws twb yuav yuav no ces tus niam laus ntawd ho hais tias yog hais tias yuav yuav ces kom los coj kwv coj tij mus nqis tsev hais xwb, ho yog yuav kom cia li yuav li hluas nkauj hluas nraug es tej niam laus es cia li coj dub nciab xwb ces tus ntxhais tsis kam. No ces koj tus txiv twb los coj tau kwv tij mus, twb coj tau mej koob niam tais ntsuab lawv mus txog tas, lawv thiaj mus nqis tsev hais ces tus ntxhais yeej tsis kam yuav li lawm, mus hais tsis tau. Tsis tas li ntawd los tus ntxhais niam thiab tus ntxhais txiv lawv yeej tsis pom zoo yuav koj tus txiv thiab ces thiaj li mus hais tsis tau. Ces nws rov qab los txog ces nws niam thiab nws txiv lawv thiaj li coj tuaj yuav koj lawm xwb os me ntxhais. Lawv thiaj tham li no rau kuv, ces kuv thiaj li mam muab xav tias, Ob, kuv tus txiv no nws twb yog ib tug niag txiv neej laus taws lawm. Muab xav rau kuv thiab nws ces nws yeej hlob kuv ntev heev li lawm. Nws twb yog ib tug niag nraug laus lawm ces ntshe nws yeej muaj muaj tej niag hluas nkauj coob coob ntawd los ntshe kuv tsis paub. Tab sis mas puas chawj tam sim no yuav tsis yuav los kuv twb yuav nws li no lawm ces kav liam xij peem. Ces kuv kuj puas chawj na, tab sis mas kuv tus txiv wb ces wb pw ua ke ces yeej hais ncaj qha hais tias luag tej niam txiv tshiab luag pw es koj npab nim no rau kuv ncoo, kuv npab nim no rau koj ncoo. Pw ib hmo ib hmo los twb tsis hnov mob npab, tsis hnov sab npab, tsis nco qab txawm sib kaj ntug, tsis nco qab txawm sib tsaus ntuj. Tab sis kuv tus txiv wb ces wb pw ces koj tig pob tw rau kuv, kuv tig pob tw rau koj xwb lauj. Yeej pw li no nkaus xwb ces pw pw li ntawd ces tej hmo ces kuv cia li hnov kuv tus txiv sawv lawm. Cia li sawv lawm ces cia li mus lawm ntev loo lauj, cia li mus li 2 xuab moos tej mam li rov qab hnov qhib qhib qhov rooj rov qab nce los nrog kuv pw dua. Ces tej zaum ces nws mus ces nws cia li mus ib hmos kaj ntug nws mam li los thiab no na. Ces kuv tsis paub tias xyov yog kuv tus txiv twb tham tau ib co hluas nkauj nyob rau hauv zos lawm los yog hais tias kuv tus txiv mus dab tsi, ces nws yeej coj tib tug xeeb ceem, los yog hais tias nws yeej coj nws txoj xwm txawv txawv zoo li no, tab sis mas kuv tsis nws hais dab tsi rau kuv niam thiab kuv txiv lawv li. Tej hmo nws mus ib hmos nws los txog mas nws sab sab ces nws cia li los pw looj los lawm kaj ntug nws yeej tsis sawv li. Ua tau tshais siav niam thiab txiv lawv hais tias kom mus tsa lawv noj mov es cas tsis pom sawv los li. Mus dab tsi lawm, kuv thiaj hais tias pw tom txaj xwb os, nws tsis sawv xwb. Niam thiab txiv lawv tsis paub dab tsi li, kuv los kuv yeej tsis qhia li thiab, ces wb lam los ua lub niag neej nyob khuam ntab khuam ntuv zoo li no. Los lub niag neej kuv tus txiv no, sim neej no mas tu siab tiag tiag. Nws yog ib tug niag txiv coj tau xeeb ceem txawv txawv, yuav kom cem yus yeej tsis cem, yuav kom hais yus yeej tsis hais li. Yog hais tias mus teb es niam pog thiab txiv yawg lawv hais tias kom ntim kawm yuav mus ua daim teb no, yus ntim tau kawm ces yog hais tias nws mus ua ntej lawm ces koj yeej caum tsis tau li. Nws mas khiav ceev li ceev xwb lauj, koj tseem caum npaum li cas los yeej caum tsis tau. Ho yog hais tias yus ntim tau kawm es yus ho ua ntej lawm nws lawv qab no ces nws yeej tsis kam tuaj li lawm, nws tuaj ces nws yeej nkag qab kev qaum kev xauj nas xauj noog li ub li no, ces yeej tsis kam nrog yus ua ke li. Muaj qee thaum yog hais tias nws ua ntej yus khiav ceev ceev caum nws ces nws khiav ceev ceev lawm thiab. Nws yeej tsis tos yus li, nws mus txog ntua tom teb, nws cia li muab lub niag kawm txaus pov tom teb ces nws cia li khiav rau tom tej ntug teb qab teb lawm. Mas kuv tus txiv yeej coj li no rau kuv nkaus xwb los kuv yeej tsis xav dab tsi thiab. Nws mus laij laij mus tua tua nas tua noog, teb niag tag kis los teb niag tav su, nws mam li los. Nws los txog yus twb ua teb tag ntau ntau lawm, nws tua tau ib ob tug nas ib ob tug noog teb los. Los kuv yeej tsis hais dab tsi, kuv yeej tsis cem nws li, kuv yeej tsis hais li, kuv yeej xav hais tias quav chawj tej zaum nws nyiam laij hav zoov thiab ces kav liam no ces kuv yeej tsis quav ntsej li na, kuv yeej ywj kuv tus txiv lub siab ntawd xwb. Nws los txog nws muab tej niag hnab soob pob nws rab phom cia rau tom tsev, ces nws mam li nqa tib rab niag hlau nkag duj duav duj duav tuaj. Thaum nws tuaj txog twb xav hais tias nws niam mus los ib tav su lig tas npaum li no nws mam li los txog, twb ntxiv tias ntshe nws los txog nws yuav hais lus rau kuv. Nws los txog los nws yeej tsis yuav hais lus, yeej tsis yuav tham qhia kuv, yuav hais rau kuv hais tias, o, koj tuaj ua teb ntev ntev li no es kuv mus laij lig lig lawm, kuv tsis tau los koj twb ua teb tag ntau ntau lawm. Yus niam xav hais tias ntshe nws los nws yuav hais ib nyuag lo lus rau yus. Nws los txog nws tsis hais dab tsi rau yus li, nws yeej ua tib tug niag zoo nkaus li kuv los kuv tsis paub koj, koj los koj tsis paub kuv. Ces nyias lam ua ua nyias teb, nyias lam dob dob nyias nrog, feem dub feem dag rau ub rau no. Lam mus ua teb ib hnub ua ke xwb los yeej tsis tau ib lo lus li. Muaj qee thaum yog hais tias nws mus tua tau nas los no ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, koj muab nas hlawv los yog tias muab noog tseem ua wb noj su. Tsuas hnov nws tej niag lo lus tsuag las li no rau kuv xwb ces kuv kuj xav tias puas chawj. Kuv twb yog nws tus poj niam lawm ces kuv ua li nws hais xwb es ib hnub no wb tseem tsis tau tham lus li los kav liam thiab. Tej zaum nws los nws txaj txaj muag rau kuv, ho kuv los kuv txaj txaj muag rau nws thiab, vim hais tias tsis yog nkauj hluas nraug. Vim hais tias tsis yog hluas nkauj hluas nraug es ib txwm dag ib txwm deev li luag tej hais yuav ib txwm sib swm ncauj sib swm lus, ho yog tej niag nkauj nraug uas yog niam txiv sib yuav li no xwb ces tej zaum nws los nws ntxub ntxub kuv thiab los xyov yog ua li cas kuv kuj tsis paub thiab ces kuv kuj kav liam kuv tsis thab nws li thiab. Mas wb mus ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj ces yus los sau tej me zaub npuas zaub noj me ntsis me ntsis. Yus twb xav hais tias ntshe nws yuav nrog yus ua ke los mus lawm, tag kis no nws tuaj mus nws tsis tos yus ces ntshe thaum nws los nws yuav tos yus thiab. Nws los ces yog nws ua ntej loo ces nws khiav li khiav lawm thiab xwb lauj. Kuv ces kuv yeej tsis pom nws qab li lawm. Ho yog tias nws lawv qab no ces nws cia li nkag qab ke qaum kev los mus xauj tej niag nas rau qab hmab rau qab zeb qab ca li ub li no li lawm thiab. Kuv tus txiv wb ces lam tau lub npe hais tias yog niam txiv no xwb tab sis mus ua liaj ua teb ces koj yeej tsis pom qab, kuv yeej tsis pom koj ntej li. Xyov koj mus li cas kuv mus li cas li, nyias yeej mus nyias li. Muaj qee zaum kuv tus txiv muaj cov niag phooj ywg tuaj yaum nws hais tias kom lawv mus plob. Lawv tuaj yaum li ntawd mas nws yuav mus plob mas nws yeej tsis hais kuv ib los li lauj. Nws twb tsis zoo nkaus li luag tej poj niam. Yuav los tham qhia kuv hais tias lawv yuav mus plob qhov no qhov no, es lawv yuav mus li no li no hnub mam li los, es kom yuav ho npaj ub npaj no rau nws. Nws tej phooj ywg tuaj yaum nws ces nws cia li npaj khoom tsuag tsuag nws cia li mus lawm xwb. Nws mus muaj qee thaum tsis pom nws los, yus mam li noog cov niag phooj ywg, nws cov niag phooj ywg ntawd cov poj niam, lawv mam li hais tias lawv yuav mus npaum li no hnub no, es koj tus txiv tsis qhia koj los? Kuv tias kuv tsis paub li as, tag kis no pom koj tus txiv tuaj yaum kuv tus txiv xwb ces nws twb tsis hais dab tsi rau kuv li, nws cia npaj tsuag tsuag nws khiav nws lawm xwb es nws tsis hais dab tsi rau kuv li. Kuv xav hais tias ntshe lawv mus ib hnub lawv rov qab los xwb no lawv niam mus li no hnub diam los. Lawv tej poj niam niam hais tias ua li cas nws ho tsis qhia koj? Kuv thiaj hais tias xyov nej tej niam txiv nej tej txij nkawm xyov zoo li cas, nej tej txiv mus dab tsi puas qhia nej? Sim neej no kuv los tau kiag kuv tus txiv ces kuv tus txiv yeej coj li no xwb. Mus liaj mus teb los nws yeej mus nws tsis tos kuv, thaum rov qab los los nws yeej los nws tsis tos kuv. Yog kuv ua ntej lawm ces nws yeej tsis kam lawv kuv qab li, nws yeej nkag rau qab ke qaum ke lawm li xwb. Kuv tus txiv yeej tsis muaj ib zaug yuav qhia kuv li. Kuv tus txiv cov phooj ywg ntawd cov poj niam thiaj hais rau kuv tias, Ua li cas koj tus txiv coj txawv tag npaum li ntawd koj? Peb cov txiv sai lawv yuav mus plob mas lawv los qhia yus, lawv los hais yus hais tias kom yus nyob es lawv yuav mus npaum li no hnub lawv mam li los. Yog hais tias lawv mus plob los lawv yeej los qhia yus hais tias lawv yuav mus plob. Lawv yeej qhia meej meej rau yus tus ua niam no kom yus ho paub qhov tseeb thiab mas. Thaum kuv hnov cov niam tsev los yog tias kuv tus txiv cov phooj ywg cov poj niam hais li no, ua rau kuv tu tu siab, kuv niam xav tias wb ua txij ua nkawm ib zaug es cas lam tau lub npe hais tias yog txij nkawm xwb, twb tsis muaj txoj kev sov siab li. Koj los koj niam dub nciab, kuv los kuv niam dub txig. Yuav kom sib sib ntxub, muaj ib qho dab tsi coj los sib ntxub yeej tsis muaj, tab sis mas yeej tsis muaj lo lus yuav los hais lus luag ntxhi li. Lam los ua lub niag neej zoo li no xwb es xyov yuav ua li cas. Ua rau kuv tu tu siab. Luag tej txij nkawm yus pom luag muaj txij muaj nkawm, tej niam txiv tshiab tshiab li yus es tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Mus teb muaj qee zaum ces tus niam niam es kawm ua ntej, tus txiv niam kwv tib rab phom lawv tus niam qab. Kuv ntsia lawv tej niam txiv mas niam tham lus luag ntxhi, zoo nkaus li lawv muaj txoj kev zoo siab. Muaj qee zaus yog hais tias lawv cov txiv mus plob, mus plob ib ob hnub ob peb hnub rov qab los txog mas niam los qhia lawv tej poj niam hais tias, Au, koj niam, peb mus plob mas peb pom qhov no qhov no tiag. Peb mus plob mas peb plob rau qhov no qhov no, peb plob rau lub kwj ha lub kwj ha no. Peb mus plob mas peb pom ub pom no zoo li no zoo li no tiag. Nws coj los qhia luag tej poj niam, coj los qhia luag tej me nyuam. Ho kuv tus txiv ces sim neej no txoj niag kev zoo li no ces ntshe yog npau suav xwb. Muaj qee zaus nws cia li kwv phom tawm lawm, mus mus ib hnub tsaus ntuj tsis pom los. Kuv mam li nug kuv niam thiab kuv cov kwv hais tias ua li cas tsis pom nws los li es nws mus dab tsi lawm? Es cas tsaus ntuj li no es tsis pom nws los li, nws mus plob qhov twg es cas tsis pom los? Kuv niam thiab kuv txiv lawv mam hais tias, Ub, nws mus pw, nws yuav mus li no li no hnub no ho. Nws twb hais li ntawd. Kuv cia li teb twj ywm kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias los cas nws tsis qhia kuv es kuv tsis paub. Sim neej no yus yog nws tus poj niam kiag, nws mus dab tsi los nws tsis qhia yus. Yus niam xav twj ywm hais tias yus twb yog nws tus poj niam tiag tiag, es cas nws ua dab tsi, nws mus dab tsi, nws yeej tsis qhia kuv ib zaug li. Nws tsuas yog qhia nws tsev neeg, nws niam nws txiv, nws tej kwv tej ntawd xwb. Kuv muab xav li no ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus. Ces kuv tus txiv nws yeej coj li no rau kuv xwb, ces nws ua dab tsi mus dab tsi los zoo nkaus li kuv yeej tsis zoo noog nws li thiab. Kuv yeej xav xav noog kawg, tab sis koj noog los xyov nws puas yuav teb yus, zoo nkaus li coj tau ib tug niag xeeb ceem tsis nyiam yus li. Xyov yog nws ntxub ntxub kuv los xyov yog ua li cas. Nws yeej coj ib tug niag feej dub dag li no rau kuv xwb, ces ua rau kuv tu tu siab tshaj plaws li. Wb twb los ua lub neej ntev loo, nws yeej coj ib tug xeeb ceem qub xwb, tej neeg zej neeg zos los lawv yeej pom lawv yeej paub. Tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm peb lub niag zos ntawd mas kuv ho muaj ib co niag nyab ib co niag nus uas yog kuv niam thiab kuv txiv niam tais yawm txiv lawv ib lub xeem ntawd thiab. Ces cov nyab thiab cov nus no thiaj hais rau kuv tias, Ob, me muam, koj tus txiv no peb saib mas yeej tsis hlub koj li. Peb yeej ntsia ntev los lawm, nws yeej tsis hlub koj li, nws yeej coj phem phem los yog hais tias nws coj tib tug niag xeeb ceem zoo nkaus li nws yeej tsis nyiam koj li. Yog koj es koj siab ntev dhau lawm xwb, yog peb ces ntshe peb ua tsis tau li, peb kawg muab nws nrauj pov tseg xwb. Neb lub neej los ua tau ntev npaum li no xyoo lawm, cas ntsia mas yeej tsis hloov li, zoo nkaus li coj li qub tas li rau koj xwb es ntshe nws tsis nyiam koj. Lawv hais li no rau kuv los kuv ua twj ywm xwb, kuv twb tsis hais dab tsi rau lawv. Kuv niam xav twj ywm hais tias kuv lub neej, kuv los nrog nws ua neej lawm, kuv tsis yog ib tug tub es kuv yuav rov qab mus nrog tau kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv nim yog ib tug ntxhais qhua es yog kuv los ua lub neej, kuv ua lub neej tsis kawg ces kuv rov qab mus txog. Ces ntshe kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tsis xav yuav kuv thiab ces puas chawj. Kuv yeej cog lus ntau ntau zaus rau kuv tus kheej hais tias cia kuv ua ib tug neeg zoo, vim kuv tsis xav tau lub niag npe poj nrauj, koj muab nrauj kiag los yeej tau thiab, tab sis yus tsis xav kom yus muaj lub niag koob phem, lub niag npe poj nrauj ces ua ib siab lam ua thiab ua. Ces los tau ob lub hlis tom qab no xwb ces kuv niam pog thiab txiv yawg lawv tseem hais tias lawv yuav tsiv tuaj mus nrog tus txiv ntxawm nyob, rau qhov tias lub niag zos lawv yuav tsiv tuaj mus ntawd nws mas deb tshaj plaws thiab na, deb npaum nkaus li los rau nram kuv niam tais thiab yawm txiv lawv thiab. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias, niam thiab txiv, yog hais tias nej yuav tsiv ces nej mus ua ntej tso, tej zaum kuv yuav tsis tau kam mus. Nyob rau ntawm lub zos no los kuj tseem tshuav kwv tshuav tij coob coob thiab ces tej zaum kuv tsis tau kam mus es yog yuav mus no ces cia txiv neb mus ua ntej es cia wb ho mus nrog wb tus tij laug lawv nyob rau nram nroog nrad es wb ho mus ua mov mus ua liaj ua teb. Es yog hais tias txiv neb mus nyob es neb ho mus nyob ruaj lawv no los wb mam li ho lawv qab tuaj, ho yog hais tias neb ho mus nyob tsis ruaj es neb rov qab los no los peb thiaj li ho tau mov noj, peb thiaj li ho tsis tshaib plab. Thaum kuv hais li no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj pom zoo thiab, nkawd kuj hais tias me nyab, ua li koj hais los mas, mus los xyov tsam ib chim mus nyob ho puas nyob ruaj thiab ces ho nyuaj nyuaj. Ces yog hais tias tub neb tsis tau mus no los neb ho nyob los nyob ntawm no, ho neb ho tsis nyob ntawm no los neb ho mus nrog neb tij laug lawv nyob nrad. Es neb ho mus ua liaj ua teb nrad, es yog hais tias koj niam wb mus nyob tsis ruaj no ces cia peb mam li ho rov qab los, rau qhov hais tias tshuav ib tug kwv yau ces nws kuj muaj poj niam lawm thiab. Ces cia tus kwv thiab uas koj niam peb mus xwb, es yog hais tias neb tsis mus no ces neb nyob los tau tsis ua li cas. Ces los tau ob hnub tom qab no xwb ces ib tug txiv ntxawm nyob rau puag tim lub zos uas kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav tsiv mus nyob tid, lawv ho tuaj tos kuv niam lawv mus no ces tag kis ntawd mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tau sawv, ces kuv tus txiv sawv ntxov ntxov los ua tshais xwb. Kuv tus txiv ntxawm ntawd los nws kuj sawv ntxov ntxov los, ces nws los nyob tom qhov cub, ho kuv tus txiv kuj nyob tod thiab, kuv peb ua hauj lwm fab fo rau ub rau no. Ces kuv tus txiv ntxawm no thiaj li hais kuv hais tias, me nyab, los tom no, kuv nrog tub neb tham. No ces kuv thiaj li los, ces tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv tias, me nyab, kuv tuaj no yog kuv tuaj tos koj niam thiab koj txiv lawv yuav mus nyob lawm puag tim peb lub zos es hnov hais tias koj tsis kam mus no ne. Koj nyuam qhuav los nrog koj niam thiab koj txiv lawv los nrog tub lawv nyob tau ib nyuag ntu no xwb es koj xav li cas, es koj tsis kam mus los yog ua li cas? Kuv thiaj hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, txiv ntxawm, yog mas kuv nyuam qhuav los nyob tau ib ntus ntawm lub zos no xwb es deb tag nrho. Es yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem yuav tsiv los mus nyob tim nej thiab haj yam deb lawm, ces xyov kuv mus cuag puas tau kuv niam thiab kuv txiv lawv, xyov kuv mus saib puas tau lawv lawm. Ces kuv thiaj xav hais tias cia kuv niam thiab kuv txiv lawv los nrog nej nyob ua ntej es cia wb nyob ntawm no. Tsis tas li ntawd yog wb tsis nyob ntawm no los wb ho mus nrog wb tus tij laug nyob rau nram nroog. Es yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv ho tuaj mus nyob tsis ruaj es lawv ho mus tuaj nyob tsis swm teb chaws no ces lawv rov qab los es peb thiaj li tau mov noj no ces kuv yeej ho xav li ntawd thiab mas. Tsis tas li ntawd yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv ho tuaj mus nyob swm lawm no ces wb mam li ho lawv qab los mus xwb los tsis ua li cas txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm thiaj li hais rau kuv tias, ua li koj hais los yeej tau thiab los mas me nyab, yeej yog thiab. Yog hais tias neb ho tsis tau mus no los kuv nrog tej kwv tej tij nyob ntawm no thiab. Yog hais tias neb ho tsis nyob ntawm no los neb ho mus nrog tus tij laug nyob rau nram nroog thiab los yeej tau kawg tsis ua li cas. Xyoo puav yog hais tias sawv daws nyob ruaj qhov twg lawm los mam li ho tsiv los xwb los tsis ua li cas. Txiv ntxawm thiaj li hais li no rau kuv. Txiv ntxawm noog kuv li no tag ces txiv ntxawm ho mus noog kuv tus txiv tias, me tub, nyob rau ntawm koj ne, koj ho xav li cas thiab? Kuv tus txiv cia li teb rau txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, Nej cia li hais kom tau nyab mus xwb, yog hais tias nej hais tsis tau es cuaj kaum los nyab tsis mus no ces tej zaum nyob rau ntawm kuv ces kuv yuav tsis kam mus nrog tij laug thiab niam tij nkawd nyob rau nram nroog. Kuv ces niam txiv nyob qhov twg kuv yuav nyob qhov ntawd. Yog hais tias cuaj kaum los nyab tsis kam mus, nyab yuav tsum nyob ntawm no xwb no ces kawg sib nrauj xwb es nyab rov qab mus nrog nyab niam thiab nyab txiv lawv nyob, ho kuv mus nrog niam thiab txiv lawv nyob lawm tid xwb. Txiv ntxawm thiaj hais rau kuv tus txiv tias, me tub, tej niag teeb meem me me li no xwb tsis tsim nyog yuav sib nrauj es tsis txhob hais li ko. Nyab nyuam qhuav los nrog koj nyob xwb es nyab nco nco nyab niam thiab nyab txiv lawm, es tej zaum nyab thiaj li tsis tau xav mus xwb. Qhov nyuag teeb meem no xwb mas tsis tau tsim nyog sib nrauj. Thaum peb mus yuav nyab, nyab yeej tsis kam yuav koj, nyab yeej hais rawv lo lus hais tias nyab nco nco nyab niam thiab nyab txiv lawm. Mas yog li no, yus yog ib tug txiv neej yawg lawm muab xav kom dav dav thiab es tsis txhob hais tej cov lus nqaim nqaim li no los rau nyab thiab. Txawm ua li nyab hais los yeej tau kawg, neb mus nrog tij laug thiab niam tij nkawd nyob nrad. Xyoo puav tom ntej no nyob ruaj chaw qhov twg lawm mam li los nyob ua ke xwb, yuav tsis ua li cas nawb me tub nawb. Tus txiv ntxawm ntawd hais li ntawd tag ces kuv tus txiv cia li ntsiag to cia li tsis teb ib los li. Ces hnub ntawd ces kuv tus txiv ntxawm thiaj hais tias, peb yuav tau npaj khoom tso, tag kis yuav sawv ntxov ntxov xa khoom mus no ces lawv cov txiv neej mas lawv ho tsis mus. Ho tej niag neeg zej neeg zos ces tsis yog tias peb tsiv xwb, tsis yog tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tsiv xwb ho tej neeg zej neeg zos yeej tsiv mus coob coob kawg nkaus, yeej tsiv tej niag pab kev nkhaus nkoos mus. Ces nyob rau kuv tus txiv thiab kuv txiv yawg lawv no mas lawv ho tsis mus, ces ho yog kuv niam thiab kuv thiab kuv ib tug muam. Nyob rau ntawm peb tsev neeg ces peb yeej muaj ib tug muam nkaus xwb, tus muam no mas nws yeej mus yuav txiv lawm. Tab sis nws kuj tuaj pab kuv niam wb xa khoom mus rau pem nram hav dej no ces peb thiaj li sawv ntxov ntxov los ua tshais los sau khoom ces tuaj mus ib hnub tsaus ntuj ntais mam li txog nram Nplog. Thaum peb tuaj mus txog nrad mas deb tiag tiag li, hnov qab xib taws ces mob kub lug lawm xwb, txoj niag kev mas nqis nqis hav li, koj tsis txhob npleem xwb, yog npleem ces yeej nrov toj li ntag. Peb tuaj mus ces xyov yog ua li cas, ntshe yog tuaj tsis tsum sij hawm thiab los yog ua li cas. Tuaj txog nrad ces kuv cia li mob taub hau li mob lauj, kuv lub taub hau ces cia li mob tshuav tawg xwb. Yeej rua tsis tau qhov muag li, qhib kiag qhov muag ces ntiaj teb khi pes lees xwb, ces mus txog ntua nram Nplog nrad. Ces thaum ntawd kuv txiv lawv kuj ho mus thov tau Nplog ib lub niag qab lawj coj los rau khoom thiab, ces peb mus txog ntua ces sawv daws mus thau khoom tsuag tsuag, txo khoom tsuag tsuag tas xwb, ces lawv niam mus yuav khoom noj, niam noj luag qhuas, niam noj lom zem xauv npo. Ho kuv ces kuv mob mob taub hau ces kuv mus txo kiag kuv lub kawm xwb ces kuv cia li tso cev pw nrov toog ntawm Nplog daim lev lawm. Kuv pw pw ces kuv niam thiab kuv tus muam lawv pais yuav khoom lawv niam noj lom zem xauv npo, niam noj, tej niag neeg tuaj los niam noj sib nthe zom zaws. Mas nyob rau ntawm lub zos Nplog no ces lawv yeej muag khoom noj txhua tsav txhua yam ncig zoo nkaus li nyob nram nroog loj kiag lawm thiab ntag. Ces kuv pw ntawd ces tus poj Nplog es tus niam tsev uas lub tsev peb mus thau khoom ntawd nws thiaj li hais rau kuv hais tias, me ntxhais, ua li cas koj tsis mus yuav khoom noj es lawv mus yuav khoom noj tag lawm es koj pw pw es tsis yog koj tsis xis neej los ua li cas? Kuv thiaj hais rau tus niam tais Nplog no hais tias, o, me xiaub, xyov yog ua li cas peb tuaj no ces xyov yog tuaj tsis tsum sij hawm thiab los yog ua li cas, cas kuv cia li mob taub hau, kuv rua tsis tau kuv lub qhov muag li. Es yog hais tias ntawm nej no muaj lab mog tshuaj thiab no ces koj puas kam pab kuv es mus yuav ib qho tshuaj rau kuv noj saib kuv taub hau puas yuav zoo thiab? Tus me xiaub Nplog thiaj hais rau kuv tias, o, me ntxhais, ntawm no lawv muaj lab mog tshuaj kawg mas, kuv mam pab mus yuav rau koj noj tau kawg no ces kuv thiaj li muab tau ib qho nyiaj cev rau nws. Nws thiaj li khiav khiav mus yuav tau ib qho tshuaj los rau kuv noj tag ces zoo nkaus li ho ib nyuag kheev me me lawm. Tab sis yeej sab kuv heev li lauj, kuv yeej xav hais tias tej zaum kuv yuav tsis los, kuv yuav nrog Nplog pw ntawd. Tab sis mas yog hais tias kuv pw ces kuv ib leeg xwb ces tsam ib chim kaj ntug tag kis kuv tsis tau luag los mus thiab, vim hais tias txoj kev ntawd mas deb dhau lawm. Ces thaum no kuj muaj kuv ib co nus, kuj muaj kuv ib tug nus uas yog kuv niam thiab kuv txiv yug kuv lawv lub xeem ntawd thiab. Lawv thiaj los mus thiab ces kuv tus nus thiab tus nyab ntawd thiaj hais tias, Ub, yog ua li cas kuv tsis xis neej los ua li cas? Kuv thiaj hais rau kuv tus nus nkawd hais tias, Kuv tsis xis neej, kuv mob taub hau kawg nkaus li, xyov kuv mus puas tau tsev thiab. Kuv twb xav pw ntawm no tab sis tsam ib chim tag kis kuv ua ib leeg los xwb ces kuv tsis tau luag. Kuv tus nus ntawd thiaj hais rau kuv tias, Koj mob mob taub hau ces peb maj mam ua ke mus los mas. Twb cab ib tug nees no thiab ces koj zias tus nees no ko tw es seb koj ho mus puas tau thiab, tsam ib chim tag kis ces koj tsis tau luag. Ces kuv thiaj li lam ua tiag ua tiag los mus ces kuv thiaj li los zias tus nees no ko tw. Nce nce toj nees niam muab yus cab, yus mob mob taub hau mas yus niam ua qhov muag daj li rau ub rau no. Yus niam tso cev ib kuag ib kuag rau tus nees thiab yus ho pab tus nees thiab mas sab tshaj plaws li na. Ces peb los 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 ib hnub tsaus ntuj ntais mam li los txog ntawm tsev. Sab tiag tiag li, mob kuj mob taub hau, ces thaum los txog ntawm tsev ces kuv rov qab mob taub hau heev npaum li thaum nyob nram Nplog thiab lauj, taub hau ces yuav tawg tiag tiag li. Kuv los txog ntua hauv tsev ces cia li muab kiag cev khaub ncaws no hle pov tseg, hnav kiag cev tshiab xwb yeej tsis da dej li. Vim mob taub hau dhau lawm ces kuv cia li los pw kiag. Kuv los pw ces kuv tus niam ntxawm thiab kuv niam lawv ua hmo siav lawv hu kom kuv noj mov los kuv yeej noj tsis tau mov li. Kuv hais rau kuv niam thiab cov niam ntxawm hais tias, Nej kav tsij noj, txhob xav li cas, kuv mob taub hau dhau lawm noj tsis tau mov. Hmo ntawd mob mob kuv taub hau, kuv los txog kuv tus txiv tsis noog kuv ib los li. Sim neej no tu siab tiag tiag, yog yus tus txiv yus mob npaum li no los yeej tsis noog yus ib los hais tias, Koj niam, koj mus ib hnub no los es yog sab sab koj los yog koj mob qhov twg? Nws yeej tsis los noog kuv ib los, yeej tsis los cev tes yuav xuas kuv taub hau ib nyuag teg los yog tias ib nyuag plhws kuv taub hau. Sim neej no tu siab tiag tiag, yog yus tus txiv lawm yus mob npaum no nws twb tsis los yuav nrhiav ib qho tshuaj ib lub tshuaj rau yus noj. Kuv pw ib hmos ntawd ces kuv tus txiv cia li khiav lawm thiab lauj. Nws cia li khiav, yog nws mus tham hluas nkauj los yog nws mus dab tsi lawm. Nws khiav mus ib hmos kaj ntug qaib qua qua nws mam li los. Kuv los kuv yeej nyob ib hmos, ib tug dab ntub tsis tuaj, mob taub hau li mob xwb tsis pom qab ua li cas. Ces kaj ntug tag kis ces kuv niam lawv ua tshais siav ces lawv thiaj tias kom tsa kuv los noj mov no ces kuv niam thiaj hu kuv tias, Nyab, koj taub hau puas zoo es sawv los peb noj mov, ua tshais siav lawm. Kuv tus txiv yeej tsis quav ntsej kuv li, ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Kuv taub hau tsis zoo li, mob taub hau heev li, nej kav tsij noj tshais tsis txhob tos kuv no. Ces lawv cia li noj tshais lawm na. Lawv noj tshais tag ces kuv xav xav, ob, puas li no mob taub hau dhau lawm ces ua tiag maj mam txhawm txhawm mus rau nram qab khav tso, mus hliv cua me ntsis seb taub hau puas yuav zoo. Kuv thiaj li maj mam txhawm txhawm tuaj txog nram qab khav nram qhov rooj tag kuv thiaj li tuaj zaum nrad. Kuv hnoos ua li cas hnoos tau ntshav xwb, tshuab ntswg ces yeej tshuab tau ntshav thiab xwb. Ob, thaum no kuv xav kuv tu siab heev lauj, kuv xav hais tias kuv hnoos tau ntshav, tshuab ntswg los tau ntshav ntau npaum li no, tsam ib chim kuv lam cia li tsis zoo, kuv lam cia li tuag es kuv tsis pom kuv niam thiab kuv txiv lawv es kuv yuav ua li cas? Ua rau kuv tu tu siab, kuv los los lub kua muag kawg nkaus. Kuv quaj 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 ces kuv kev quaj kev tshuab ntswg. Thaum thawj ces tshuab tau cov ntswg ces yog tib co ntshav tuag, ho hnoos ces kuj hnoos tau tib co ntshav tuag thiab. Kuv tu siab dhau lawm, kuv xav tias tsam ib chim kuv lam tuag no ces kuv tu tu siab ces kuv quaj heev. Kuv quaj ces kev quaj kev tshuab ntswg ces ib chim ces tshuab ntshav tuag ho tshuab mus tshuab tuaj ces cia li yog tib co niag ntshav ntshav ntswg lauj, ntshav muag lauj ces los sib xyaw daws xwb. Kuv mus quaj quaj ces ua kua ntswg kua muag ntshav thiab kua muag ces sib xyaw daws xwb. Kuv niam xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv Ua li cas neb yuav muab kuv yuam los mus yuav txiv deb tag npaum li no? Nim no neb nyob neb tsis paub os, ntshe neb tus ntxhais xyov puas yuav zoo, xyov yuav cia los yuav tuag, es ntshe tos neb hnov neb paub es neb tus ntxhais twb tuag lawm, es ntshe neb tsis tau neb tus me ntxhais ib lo lus li. Ho kuv los ntshe kuv tsis pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib muag li, ua rau kuv tu tu siab, kuv yim quaj yim ntsub ces ntshav yim los ntau xwb. Tuaj mus quaj quaj puas khawv nkaus nyob rau nraum qab khav nraud. Ces kuv niam pog mam li tawm tuaj pom kuv, ces kuv niam pog mam hais tias, Ub nyab, ua li cas koj qhov ntswg yuav los ntshav hlob tag npaum li ntawm koj? Kuv thiaj hais rau kuv niam pog hais tias, Niam, xyov twb yog mob mob taub hau es kuv tuaj tshuab tshuab ntswg nraum no no cia li los ntshav npaum li no. Ces kuv niam pog mam li qw tawv tawv ces kuv txiv yawg mam li dhia tuaj. Nyob rau thaum ntawd ces xyov kuv tus txiv twb mus laib dua twg li lawm lauj, tsis pom kuv tus txiv li. Ces kuv txiv yawg thiaj li mam li txib nyuam yaus mus nrhiav ncig zej ncig zos mam li los nrhiav tau kuv tus txiv. Thaum kuv tus txiv los txog, kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd cem cem hais tias, Nyab twb mob npaum li no, nyab qhov ntswg qhov ncauj los ntshav npaum li no, es cas tsis tsim txiaj tag npaum li no, es cas dim plaws yuav xiam plias txoj niag kev mus cuav zej cuav zos xwb. Nkawd cem cem, nkawd hais tias kom cia li los nrhiav tshuaj nyab noj, cia li los mus nrhiav neeg tuaj ua khawv koob kom ntshav tu. No ces kuv tus txiv los txog li ntawd ces lawv muab cem cem, nws kuj los nrhiav tau tshuaj me ntsis me ntsis kuv noj thiab. Nws kuj mus caum tau ib tug txiv hlob tuaj ua khawv koob kem ntshav rau kuv thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd kuj mus ho mus hu neeb tuaj ua saib kuv tag. Ces kuv los pw tau ob hnub peb hnub ntawd kuv yeej noj tsis tau ib lub mov li, tab sis zoo nkaus li nws kuj ho kheev zog lawm. Ces tau ob hnub thaum kuv ho kheev zog no ces twb ze rau qhov kuv niam pog thiab txiv yawg los yuav tsis tuaj mus thiab lauj. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, kuv hais rau neb es neb hais rau neb tus tub thiab, kom nws coj kuv tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv es tsam ib chim neb los neb twb yuav tsis mus thiab es kuv yeej nco nej sawv daws. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais rau kuv tus txiv tias kom coj kuv tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv no ces wb thiaj li tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv ib lwm. Thaum tuaj mus txog ua rau kuv tu siab heev, kuv quaj quaj dai lias kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Tej zaum nkawd xav hais tias yog kuv ncaim ntev lawm es kuv nco nco nkawd. Kuv twb xav hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom nkawd paub qhov tseeb los kuv niam xav hais tias kav liam puam chawj xij peem tsis txhob muab hais qhia cov laus thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd saib kuv quaj dhau lawm, nkawd niam cev loo tes los plhws kuv taub tias, Me ntxhais, koj tsis txhob quaj, vauv twb rov qab coj koj tuaj txog wb lawm ces tsis txhob quaj es zoo siab nawb mog. Kuv twb xav qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhua yam teeb meem los kuv ho xav xav hais tias puam chawj. No ces wb thiaj li ho tuaj nyob tau ob peb hnub ces wb yuav rov qab los tsev. Thaum wb rov qab los tsev ua rau kuv quaj dai lias kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Kuv niam xav hais tias kuv tuaj txog lawm ces kuv tsis txhob rov qab lawm. Kuv muab xav cuaj laj kaum lwm los ua li cas nim yog kuv mus yuav txiv lawm tiag. Thaum kuv yuav los kuv niam quaj quaj ntsia ntsoov kev. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv tias, Me ntxhais, koj mus ua lub neej zoo li cas xwb es cas koj yuav quaj tag npaum li koj es ho qhia koj niam koj txiv wb paub thiab. Kuv niam xav twj ywm hauv kuv lub siab hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, hnub no kuv tuaj txog neb lawm es kuv yuav tuaj tham qhia neb. Kuv yuav tuaj piav kuv txoj niag kev txom nyem, txoj niag kev lwj siab lwj ntsws ib puas tsav yam qhia neb. Kuv xav li no los ua cas kuv tsuas xav tau xwb, kuv twb tsa tsis tau lub niag ncauj los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv tsuas quaj quaj tag ces cia rov qab los mus tsev lawm xwb. Thaum wb los txog ntua ces niam pog thiab txiv yawg lawv twb tsiv lawm thiab lauj. Lawv tsiv ces thiaj hais tias, yog hais tias lawv tsiv ces wb ob niam txiv no wb yuav tau nrog niam pog thiab txiv yawg lawv xa khoom tuaj mus, es wb yuav tuaj mus kom txog ntua tim lub zos uas niam pog thiab txiv yawg lawv nyob. No ces tej neeg zej neeg zos los tuaj mus lawm txhawm daws thiab, ces peb sawv daws tuaj mus rau nram ntug dej nram no. Peb tuaj ces cab tej niag tsiaj ua nrws ua nrees tuaj mus caij cov nkoj dej loj loj. Ib tog ces rau tej nyuj tej twm tej npua, ho ib tog ces rau tej khoom, ho ib tog ces cov niag neeg nyob hauv. Ces yeej tuaj lawm coob coob ntsaws nkaus nkoj. Lub nkoj no mas yeej muaj chaw ua noj nyob hauv huv na, muaj chaw rau taws huv. Ces cov neeg los mus ua noj los coob coob, ces ib tug ua tas ib tug ua, ces coob coob kawg nkaus. Ces peb thiaj li caij lub nkoj no los mus tau peb hnub na, los mus tau peb hnub. Muaj ib hnub ces peb caij los txog rau nram ib lub niag zos, ces tus nais nkoj tsa hais tias los txog ntawm lub zos no lawm tshaib tshaib plab kawg nkaus li, ces cia peb nres ntawm no noj mov tso, noj mov tag peb mam li rov qab mus dua. Thaum peb los txog ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus txiv lawv mas lawv yeej muaj nyiaj. Ho nyob rau ntawm kuv ces kuv yeej tsis muaj nyiaj li na, yeej tsis muaj ib kis nyiaj, yeej tsis muaj ib txhiab nyiaj nyob ntawm kuv lub cev li. Sim neej no lub niag neej txom nyem tiag tiag, muab xav mas cas txawj tu siab ua luaj. Los txog ntua ces thaum ntawd kuv tus muam uas yog kuv tus txiv tus muam thiab nws tus txiv ces nkawd kuj ho xa kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj mus thiab. Thaum peb los mus nres nkoj kiag ntawd ces kuv niam hais rau kuv hais tias, Nyab, koj mus rau taws hauv nkoj es mus ua ib qho dab tsi peb noj su, tshaib tshaib plab li. No ces kuv niam tsa hais tias kom tus muam nrog kuv mus thiab no ces wb thiaj mus txog hauv lub nkoj. Cov tib neeg ua lais los yog tias ua kab los mus siv lub qhov cub ntawd ua noj mas coob kawg nkaus, ces wb los mus tos lawm ntev loo. Cov tib neeg yeej ua tsis txawj tag li, tus ua tag tus ua, ces yeej sib txeeb ua xwb. Ces ua ua ib pliag ces kuv niam thiaj li hu rau kuv tus muam hais tias kom mus lawm pem. Kuv niam hais kuv tus muam no ces kuv tus muam thiaj hais rau kuv hais tias, Nyab, koj nyob twj ywm qhov no es niam hais tias kom kuv mus pem no saib niam hais dab tsi, es ib pliag yog hais tias lawv ua tag no ces koj mus ua ib qho. Kuv thiaj hais tias, Ua li ntawd mas koj mus los koj mus pem, kuv nyob ntawm no ib pliag yog hais tias khoom no ces kuv mam li ho ua. Kuv los tos tos ntev loo, lub qhov cub ntawd yeej tsis khoom li, cov neeg ces coob li coob xwb. Kuv tus muam mus ces nws cia tsis los li lawm thiab lauj. Ces kuv tos tos tsis tau, ces kuv thiaj xav tias, Ab, neeg coob tag npaum li no, kuv los tos ntev npaum li no tos tsis tau li ces cia kuv tawm mus ncig ib nyuag pliag saib. Kuv thiaj li tawm los rau pem ntug dej, los rau pem lawv ib lub tsev. Lawv lub tsev ntawd no mas ua ib tug niag laj kab siab tsawv lawm, ces yog hais tias koj tsis xauj no ces tsis pom thiab, yog hais tias koj xauj no ces thiaj li pom. Ces kuv thiaj li taug tus laj kab ntawd los rau tom ntej zog no. Kuv thiaj ntsia mus rau sab tsev hauv, ua li cas pom kuv tus txiv tej niam hlob txiv ntxawm, pom kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus txiv lawv mas lawv zaum pawg lug, kuv tus muam thiab kuv tus muam tus txiv lawv. Lawv sawv daws ib leeg tais fawm nim noj luag ntxhi hauv. Kuv xauj kiag pom lawv xwb ces ua rau kuv tu tu siab, kuv niam xav kiag hauv kuv lub siab hais tias peb sawv daws los ib hnub li no, ntawm kuv niam kuv thiab kuv txiv lawv kuv yuav tsis hais. Tab sis nyob rau ntawm kuv tus txiv es nws twb yog kuv tus txiv tiag tiag es peb los los ib hnub no, leej twg los yeej tshaib tshaib plab ib yam, es cas kuv tus txiv twb tsis coj kuv mus noj ib taig thiab. Sim neej no cas kuv tsis muaj ib qho nyiaj li, yuav tu siab tag npaum li no es luag muaj nyiaj, luag niam mus noj luag ntxhi, es luag niam tseg yus. Kuv xav li no ua rau kuv lub kua muag ces poob tam sim ntawd, ua rau kuv quaj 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 ces kuv thiaj li nqis ntawd mus rau nram ntug dej. Kuv mus ntsia tus dej ntawd, tus niam dej ces niam ntws si laub si lug nqis hav. Kuv niam xav hais tias sim neej no ces tu siab, tsis muaj ib qho nyiaj li. Yog hais tias kuv muaj nyiaj ces ntshe kuv twb lav kiag lub nkoj, es ntshe kuv yuav caij nkoj los mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawm es kuv muab kiag kuv tus txiv no pov tseg, kuv tsis tham yuav li. Zaum no yog zaum thib ob ua rau kuv tu siab tshaj plaws li. Kuv los quaj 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 quaj, kuv ntsia tej nplooj hmab nplooj ntoo nyob raws ntug dej ntawd mas niam laim txias. Kuv niam xav hais tias sim neej no cas kuv tsis zoo li tej niag nplooj hmab nplooj ntoo ntawd, es muab de pov kiag rau dej ces dej niam tshoob los mus, es ntshe tshoob los mus tsis ntev ces ntshe twb los mus txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm. Kuv xav li no mas kuv quaj heev li lauj, kuv quaj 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 taub hau mas ncaws nco xwb. Kuv quaj quaj ib pliag ces kuv tus niam hlob mam li los pom kuv mam li los hais tias, me ntxhais, koj quaj dab tsi, koj puas tau noj mov? Kuv hais tias, kuv tsis tau noj mov niam hlob. Kuv xav xav kuv tu siab es kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv lawm kuv lam quaj xwb. Kuv tus niam hlob no nws thiaj los muab kuv plhws taub hau thiaj hais tias, me ntxhais, yog koj tsis tau noj mov ces mus pem twb tshuav mov tshuav zaub es mus noj mov mog. Kuv tus niam hlob thiaj hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj niam thiab koj txiv lawv tseem nyob deb deb lawm los twb tshuav koj txiv hlob wb nyob ntawm no es koj tsis txhob quaj quaj. Yog koj tsis tau noj mov ces mus lawm pem es mus noj mov pem. Kuv thiaj hais rau kuv niam hlob hais tias, niam hlob, ib hnub no kuv twb tsis tau noj ib lub mov es kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus. Ces niam hlob thiaj li muab kuv coj los rau pem kuv txiv hlob lawv qhov chaw noj mov los txog los rau tau mov. Kuv noj mov ces kuv ob lub kua muag niam ntws si, kuv lub ncauj tsis hais los tu tu kuv lub siab. Kuv los noj ces kuv niam ke noj ke quaj ke noj ke quaj. Kuv ib co kua muag ces nkag qhov ncauj tag, kuv niam noj mov ntxuag kua muag tiag tiag. Sim neej no tu siab tshaj plaws tsoom phooj tsoom ywg tsoom viv ncaus sawv daws. Ib lub niag neej zoo li no, yog hais tias leej twg tsis tau pom ces tej zaum kuj tsis tau paub txoj niag kev tu siab thiab. Tab sis yog cov viv ncaus nej leej twg ho mus tau ib lub niag neej zoo li kuv no, ces ntshe yuav tu tu neeg siab yam zoo li kuv thiab. Thaum ntawd ces kuv twb ho noj mov tsau lawm. Thaum kuv noj mov tag ces kuv niam pog mam li los nrhiav txog ntawm kuv, mam li los hais rau kuv hais tias, nyab, koj puas tau ua mov? Kuv hais rau kuv niam pog hais tias, niam, neeg coob coob es kuv twb tsis tau ua. Kuv niam pog hais tias, tsis tau ua los kav liam os nyab. Thaum niam pog los hais li no, niam pog lawv twb noj mov tag, lawv twb tsau plab. Sim neej no cas txawj tu siab ua luaj. Niam pog los hais ob nyuag lo li ntawd rau kuv ces peb cia li nce nkoj los lawm na. Peb nce nkoj los lawm ces kuv yeej quaj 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 taug dej los mus li lawm ntag. Kuv niam xav txhij xav txhua xav hais tias, cas kuv tus niam pog lawv es kuv tus txiv tseem tsis hu kuv los cas lawv twb tsis hlub kuv es lawv tsis hu kuv thiab. Es lawv niam sawv daws koom ib lub siab mus noj ua ke, es niam muab kuv cais npho zoo nkaus li tej niag qaib los yog tej niag npua, es niam yuav tsis pub rau noj. Thaum kuv xav li no mas ua rau kuv tu tu siab, kuv niam xav hais tias, cas kuv tsis muaj nyiaj es kuv tshuav tes li tes taw li taw xwb. Yog hais tias kuv muaj nyiaj ces ntshe kuv twb mus yuav ib tais rau kuv noj lawm thiab, es cas kuv niam tsis muaj nyiaj. Es kuv saib kuv tej tes ces cas niam yuav yog tes li tes taw li taw xwb tiag. Tsuab qhov twg los cas niam tsis yog nyiaj. Chim kuv siab heev li lawm lauj, ua rau kuv quaj heev. Ces kuv yeej quaj los mus lawm ntev loo, ces peb twb los los mus txog kiag rau ib lub niag zos uas yog lub zos muaj kuv ib tug nus uas yog ib tug nus kwv tij lawv nyob rau ntawd, ces peb los mus nrog lawv nyob. Rau qhov lub niag zos ntawd ces peb yeej tsis paub ib tug neeg li na, tsuas yog paub hais tias muaj kuv tus nus uas yog tus nus kwv tij ntawd xwb. Ces peb los mus nyob rau hauv ces neeg coob coob kawg nkaus li. Sim neej no yus txoj niag kev txij nkawm zaum no mas thiaj yog zaum tu siab tshaj plaws. Peb los mus nyob, los mus nyob ces sawv daws mus ua liaj ua teb, mus luaj teb ntov ntoo. Luag tej niam txiv luag niam ua ke nraim mus pib qab teb luag teb los niam tuaj qhov no txiv tuaj qhov no. Es ob leeg niam tuaj ib kab ho yus ces sawv daws mus pauv zog ua ke, yus tus txiv ces yeej tsis nrog yus, yeej tsis paub tias yus yog nws tus poj niam li. Thaum ua ke mus los nyias niam mus nyias, mus ua teb los nyias niam ua nyias. Yus xav xav yus yuav mus puab luag tej txiv los yus xav tias tsam ib chim tsis zoo nkauj. Yus yuav mus puab tej tug poj niam los ua li cas, niam tsis muaj yus tus txiv ib yam li luag thiab. Sim neej no muab xav mus xav tuaj cas txawj tu siab tag npaum li no. Lub niag neej twb tsis tau yog neej ntsuag, yus tseem muaj ib tug niag txij nkawm rua muag plias nyob ntawd thiab. Es cas mus ua liaj ua teb los cas yus niam zoo nkaus ib tug niag poj ntsuam, mus los tsis muaj txiv nrog yus mus. Thaum mus luaj los tsis muaj txiv npuab yus, thaum rov qab los los yus niam ib leeg rov qab los. Pom luag tej txij nkawm sib sib hlub, mus ua teb ib hnub los yuav tsaus ntuj. Tus txiv niam hais rau tus niam hais tias, koj niam, yuav tsaus ntuj tsam koj tsis tau luag koj ua ntej kuv lawv qab. Es tus niam niam ua ntej los es tus txiv niam lawv qab, ho kuv ces txawm hais tias tsaus ntuj pom kev los yeej ib leeg ua twm zeeg twm kawv. Ib hnub no mus pauv zog txog caij los tsev, luag tej txij nkawm niam ua ke tej niag pab hais lus lom zem xauv npo. Ho kuv ces tos tos lawv tej txij nkawm los tag es kuv mam li los xwb. Kuv yog ib tug niag neeg zoo li twb tsis muaj tswv, mus qhov twg los ib leeg. Peb los ua ua teb los luaj luaj teb li ntawd ces peb mam li los npaj tsev. Peb los npaj tsev, luag tej muaj txij muaj nkawm, luag tej txawj sib hlub. Ua li cas mus kwv xyoob los niam ob leeg mus, los los ob leeg los. Ho kuv tus txiv wb ces los txiav tau xyoob es mus kwv ces koj niam mus koj es kuv niam mus kuv. Koj los ces kuv mus, kuv mus ces koj los lawm. Sim neej no cas txawj tu lub siab ua luaj li. Koj mus kwv kwv xyoob ib hnub, xyov koj quaj pes tsawg zaus mam li tsaus ntuj. Twb vim yog yus muaj txoj niag kev tu tu siab, tej niag xyoob los hnyav hnyav thiab. Muaj muaj kev nyuaj siab, kwv xyoob los xyoob tshum ub tshum no thiab, yus los yus niag nyuaj nyuaj siab, qhov muag tsis pom kev thiab ces niag tawv siab tawv qis. Muaj tej thaum ces tej niag xyoob niam muab yus tais rau ntawm teb es yus niam sawv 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 tsis tau. Sim neej no cas txawj tu siab tag npaum li no. Muaj ib hnub peb mus ua teb los sab sab kawg nkaus. Luag tej txij nkawm sib hlub ces los txog ntua, luag niam los npab tej me xu npus tshuaj txhua hnia. Luag niam mus da dej ua ke, luag niam mus ntxhua khaub ncaws ua ke. Ho kuv tus txiv ces txhua txhua hmo nws yeej khiav nws tib tug feem dag, yeej tsis tos kuv, yeej tsis paub hais tias tshuav kuv. Es yeej mus da dej ua ke li luag lwm txij nkawm. Hmo ntawd ua rau kuv chim chim siab tu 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 siab. Cov neeg cov coob ces yeej tuaj mus da rau tus dej me ntawd lawm xwb. Tab sis hmo ntawd kuv muab xav cas kuv yuav tu siab tag npaum li no. Ces kuv xav xav kuv thiaj los nqa kuv cov khaub ncaws thiab los nqa xu npus. Ces kuv thiaj tuaj mus da tus dej loj, tus dej loj no mas yeej yog ib tug niam dej loj loj kawg nkaus. Ces ntawm lub zos ntawd tuaj mus rau nram tus dej loj mas tuaj mus ko taw thaj tsam li yog 20 nas this thiab thiaj li yuav tuaj txog. Ces thaum kuv tuaj mus ces kuv tuaj mus da tus dej loj ces cov neeg pom kuv ces lawv hais tias, ua li cas koj tsis mus da tus dej me na? Koj mus da tus dej loj ua dab tsi, mus da tus dej me xwb os? Kuv hais tias neeg coob coob thiab ces kuv mus da tus dej loj. Lawv ces cheem tsis tau kuv ces kuv cia li tuaj mus lawm. Kuv tuaj mus txog nram ntug dej ua li cas cua niam tuaj nplawm ntws, cua tuaj txia zias. Tej me nplooj xyoob nplooj ntoo mas niam laim mos nyoos tim tej tuaj. Ua rau kuv ntsia ntsia tus dej, tus dej ces niam ntws sis laub sis lug, tej me nplooj hmab nplooj ntoo niam los sis dug. Ua rau kuv tu tu siab, kuv niam xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv nej nyob rau pob nram qab dej es tus dej no ces nws los ntws tshwm rau nram nej. Neb puas paub hais tias neb tus me ntxhais tuaj lub niag neej twm kev, tuaj lub niag neej tsaus ntuj, lub niag neej nrog kua muag, tuaj lub niag neej zoo nkaus li ib tug niag poj ntsuam tsis muaj txiv zoo li no es txom txom nyem li kuv niam kuv txiv, neb puas paub os? Thaum ntawd yog kuv zoo li tej niag nplooj hmab nplooj ntoo, ces ntshe kuv twb muab pov kiag rau hauv tus dej haus es kom tus dej ntawd tshoob los mus es kuv yuav los mus cuag kuv niam thiab kuv txiv. Tam sim no kuv niam thiab kuv txiv, neb ua dab tsi lawm xwb os? Neb puas paub hais tias neb tus ntxhais ces ua lub niag neej noj hno ntxuag kua muag, es los ua lub niag neej nyob deb deb zoo li no, es niam tsis los ua lub niag neej sov siab, mus qhov twg los niam mus ua dab tsov luag xwb, es lam muaj tus niag txiv los zoo nkaus li twb tsis muaj txiv os kuv niam thiab kuv txiv. Kuv paub hais tias yog zoo li no ces neb yuav tua los ntshe kuv xum tuag, es neb tso los kuv dim xwb es kuv yuav tsis yuav, es cas zaum no kuv yuav ntsib txoj niag kev tsaus ntuj tag npaum li no. Kuv los quaj quaj nram hav dej ces kuv ces tsis mus da dej. Kuv los quaj quaj pov khawv ces twb tsaus ntuj kiag lawm. Thaum kuv quaj pov khawv ntawd ces twb tsaus ntuj lawm lauj, ces kuv thiaj li mam mus da dej. Kuv mus da dej thiab mus ntxhua khaub ncaws me ntsis me ntsis, ces kuv pom ua li cas zoo nkaus muaj ib tug neeg tsom ib lub niag teeb liab pliv liab pliv tuaj. Kuv tseem xav hais tias ntshe yog tej niag mab tuaj mus ntaus ntses los yog hais tias tuaj mus nrad dej. Ua li cas kam pis poog pis poog tus niag dawm dim dawm ntawv tuaj txog. Nws tuaj tsom loo teeb rau kuv ces nws cia li tuaj cem kuv hais tias, leej twg kom koj tuaj da dej nram no no? Peb twb muaj tus dej me es cas koj tsis da pem? Koj tsis paub hais tias tus dej nram no loj tag npaum li no na, koj tuaj da ib chim koj poob tsis muaj neeg pom tsis muaj neeg muab tau koj ne es koj yuav ua cas no? Thiab tsis tas li ntawd na, ib chim koj tuaj da dej no muaj tej mab tej nplog tej daum tej lawv saib tsis taus koj, lawv ua phem rau koj ne koj yuav ua cas? Ua rau kuv chim chim ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, ib tug niag neeg zoo li kuv twb tsis muaj nuj nqis rau leej twg lawm, txawm tuaj da dej puag nram tej no tuaj poob dej tuag lawm los yeej tsis muaj leej twg mob siab tsis muaj leej twg khuv xim. Kuv twb xav kom muaj txoj hmoo ib tug niag zaj los muab nqos kiag lawm xwb es ntshe lub neej haj yam yuav tshav ntuj. Tus niag neeg zoo li kuv no, txawm hais tias muaj tej niag puab yij puab thawj tej niag nplog txawm yuav saib tsis taus los yeej tsis muaj leej twg mob siab li os. Kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, ua li cas koj yuav phem tag npaum li koj? Koj mas yog ib tug poj niam siab tawv tshaj plaws. Puas yog hais tias koj ntxub ntxub kuv es koj thiaj xav xav tuag? Yog hais tias koj ntxub kuv dhau lawm ces hais kiag los los mas. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, yog hais txog qhov ntxub ces koj xav zoo zoo saib, yog koj ntxub kuv los kuv ntxub koj na. Koj twb tsis muaj qhov muag rua ntsia neeg ntiaj teb nyob rau hauv zej hauv zos los ua cas. Koj puas paub hais tias luag tej muaj txij muaj nkawm mus qhov twg los luag niam ua ke nraim, mus da dej mus dab tsi los ua ke nraim xwb, mus liaj mus teb los ua ke nraim xwb, es kuv thiab koj na, kuv ua ntej los koj twb tsis xav lawv qab, kuv lawv qab los koj nim khiav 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 khiav, kuv caum tsis tau koj. Kuv los ua lub niag neej nrog rau koj tas li no, kuv yeej tsis tau pom koj ib txoj niag kev hlub yuav ua pub rau kuv li. Ib tug neeg zoo li kuv yeej tsis muaj nqis rau leej twg li lawm. Kuv yeej paub hais tias koj dhuav dhuav kuv mas es koj thiaj tsis hlub kuv. Kuv tseem niaj mus ua dab ua tsov luag, mus qhov twg los koj yeej tsis paub txog tias kuv yog koj tus poj niam. Koj yeej tsis hlub kuv ib nyuag qhov me me li. Koj ntxub kuv tag npaum li no, ua li cas thaum ub kuv twb ntshai tsam li no kuv thiaj tsis kam yuav koj? Koj niam hais ruaj hais khov hais tias koj yuav tau kuv, koj yuav hlub kuv, es cas koj yuav tau kuv los li no, es koj ho ua li no rau kuv xwb? Es koj paub hais tias koj tsis hlub kuv, ua li cas koj tsis cia kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob twj ywm, es koj tseem yuav muab kuv yuav los ua lub niag neej noj hno ntxuag kua muag zoo li no? Thaum ub koj twb tau cog lus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias koj yuav tau kuv, koj yuav hlub kuv. Koj txoj kev hlub kuv es hlub zoo li no xwb los? Koj tsis rua qhov muag ntsia, koj twb muaj qhov muag thiab ne, cas koj tsis rua qhov muag ntsia neeg ntiaj teb, lawv tej txij lawv tej nkawm seb puas coj li koj? Koj puas paub hais tias txij li hnub kuv hla kiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub taw rooj los nrog koj ua neej, Kuv yeej los ua lub niag neej tsaus ntuj nti xwb. Koj puas paub hais tias koj twb tsis zoo li luag tej txij tej nkawm es tus niam mus qhov twg los koj yuav lawv qab, es mus qhov twg los yuav ob leeg mus ua ke, ua li cas koj yuav txawj phem ua luaj rau kuv? Hnub no kuv qhia rau koj hais tias kuv tu siab rau koj npaum li cas lawm. Kuv tus txiv saib tej zaum nws kuj txhaum lawm thiab ces nws cia hais rau kuv hais tias, tsaus ntuj tag npaum li no koj tsis los tsev li es koj yuav pw nram hav dej no los? Kuv thiaj hais rau nws tias kuv tsis pw, tab sis kuv ntxhua tsis tau tag khaub ncaws thiab kuv da dej tsis tau tag kuv thiaj tsis tau los xwb, kuv yeej yuav los los mas. Nws thiaj hais tias kom rau rau siab ntxhua khaub ncaws tsuag tsuag yuav los mus tsev, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm. No ces kuv thiaj li muab cov niag khaub ncaws ntxhua tsuag tsuag ces wb thiaj li los mus tsev. Yog li no tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, zaj neej neeg muaj lub npe hais tias tus neeg txom nyem tau txoj kev hlub zoo li npau suav, ntu ob nws kuj tseem tsis tau tag thiab. Yog li no kuj muab tham tau los ntev loo lawm thiab, muab tham coj los tso tseg txij li no xwb. Thov caw rau nej sawv daws soj qab mus mloog rau ntu peb. Nyob rau ntu peb tseem muaj qhov tu siab thiab seb ntawm lub neej ho yuav mus xaus zoo li cas nawb mog tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Es nej sawv daws mloog tas lawm thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li ho mus sib ntsib dua nyob rau ntawm ntu peb saib ho yuav mus xaus zoo li cas.